seu wala tu popou sabat famtalanga. Ia lau silsila malau mai boa. O le la fa fifiatu lau telefon mai fatoia. Alo, mama subia. Io le calicia mo le telefon. Ladies and gentlemen, one round of applause, please. Welcome the Fatoia Youth Group. Todas partes de la mano de Dios van a sacar los pedidos de calicia. Le vas a salvar con tu tos. Thank you very much. Thank you.
Ladies and gentlemen, this is our snack bags. We have too many mosquitoes in Samoa, hence this dance was created. tai maulunga al whāwaro, lau sunga al whapungainga mo le kalisia, a te whai taia e lau tuko.
This dance was dedicated to all the men wearing the Samoan tattoo. Of our non-Samoan speaking yes, this dance is about making of the pine bands, Samoan pine bands. Sulaina na utongo na wa whaile mai. Te ona iai fōle maulunga i tau whaare malo. Iai mai se fōle tau whaamtale na mai o i tonga, malea tonga. Ia whaatai whatoia. Maulunga ni whaaloalo na nei aso. Whaatai lau. Sunga le taitai o lau talvou, lau sunga montalo, ia le koa si la mai moa mo talei lau la ei whata momoni, ia peo sa ai tātou mole nei.
se mai se pati le mamalu la fia. Tau wha mai fol tonga mai malongo. Ia o lo wha melo iei ai ngai fia o tātou tuno. Whaftaili taulangi, whaftaili whawhifia. peo le whainga le pepe leo whainga mai. Ia ngā singa fo o lea fo I vaenga le tau mawha. Aftai whanalo, aftai tāpena.
lunch is served. Enjoy your lunch, sit back and relax. We have more coming up for you. Taina usunga le whawhenga ma le poia le kalesia ia whapefo le au talvou saanga ma le whaaloanga e whapefo ia tūranga masano le whawhifia ia peon sila aina o tatu malonu te tā ia e maisa mamalo le au fia
le whawhiwhia. Ia pia o le tosu ngā mai lo whai o mai ai. Tulaga o le whamomoe le kalesia whatoia mo le ukalvou. Eia, poso ia moku le mai whaftai. Whaftai le sawsaunga. Tai le whawhiwhia. Tua le whakakaiga mo le kalesia. Ia o le ukalvou. Ladies and gentlemen, give a round of applause for our high bands, Tanzania Youth Crew. Salo le taulunga leo le sasaanga ma le whiwhia le kalesia whatoia. Ma le ukalvou ia le fau ai po mai. We have a couple more items before Fatoia finishes, and this is the board hands dedicated to the Manu Samoa team.
Alo, Matei, Salalo. Ia o le taualunga le nā, o le whawhiawhianga, le whakasai whatuia, ia wafule au televou ma le kalesia. Taualunga ailo lātou whiawhia. Wale talwala au le tātou malo, ia wafole whanau ino le tātou tutotas, e nei tau sanga, tua awhis kumaleona. Ladies and gentlemen, Fatoia Youth Group singing their farewell song. Thank you for watching.